Sí, e kantika aki mi a skibié for di aña pasá, mas o ménos den òktober, m'a grab'é tambe den novèmber. I e género di reggae ta un género ku semper bai mi ta gusta, komo fanátiko di dje tambe. I dor ku mi ta kanta pibia pa turista na hotel, semper ta un géneronan ku mi tin ku presentá i ta presentá. Pues, m'a keda inspirá dor di e beat tambe, anto mi a pensa mesora lo ta great pa hasi un kolaborashon. Anto mi a manda e kantika aki pa Dayo, mirando ku nos a traha kaba den parti di músika hopi aña pasá, ku mi kasi 10 aña pasá kaba. Anto mi a mand'é p'e, mirando ku e ta un personanan ku ya kaba tin e vibe di e dancehall e roots tambe. Dus esei tabata e idea tras di dje. Sí, mi a gusta ku e kantika aki ta e género di reggae, ta algu otro, ku si bo kompará di kantikanan lastu manera un hale ku a saka ku un zouk kompa, esaki ta algu full otro trobe, anto mi ke eksplorá sigur den e parti di músika i area pa loke ta inspirá mi na e momento ei. Bo sa, e intenshon tabata ku mi ta saka esaki, anto despues pa bai focus riba e kantikanan ku mi tin ku saka ainda ku ta den proyekto spañó, pero tin a puntra mi manera: "Ei, no, bo no por saka un reggae so, what about bo un mas?" Pero esei ta dependé ku e inspirashon bini, anto ku mi ta sinti ku, ah, e kantika e ta leuk, e ta great, why not, mi ta hasié. Sí, e video nos a graba un visualizer, e no un videoclip ofisial. Mirando Dayo ta na Hulanda, anto mi ta na Boneiru, pues di mi parti di grabashon, David Martinez a graba mi parti di e kantika den studio aki na Boneiru, i Dayo a graba su parti aya na Hulanda, ku su ekipo di team di kamera. El a manda su videonan tambe pa David, anto David a edit nan dos huntu pa nos por a krea loke ku bo ta mira awor aki riba YouTube, kual ta e visualizer. Sí, e kantika ta riba tur plataforma di streaming, e ta riba YouTube, e ta riba Spotify, Apple Music, iTunes, tur kaminda. Pues bo ta search "Baby Sammy Martin huntu ku Dayo". Nos ta hopi orguyoso di e proyekto aki, un vibe diferente, otro kantika ku bo por toka eigenlijk tur kaminda, pues un setting ku ta chill, di un setting ku ta kontentu, pues bo por hink'é mesora tambe den bo playlist. Yes, pues mi ke invitá tur hende bai skucha e kanshon "Baby", e reggae nobo aki. Mi ta spera boso disfrutá di dje, hink'é den bo playlist pa zomer. Anto tambe danki pa tur hende ku ta mandando nan palabranan di support i sosten semper bai pa loke ta trata parti di músika pa ku mi, anto mi ta apresiá masha tantu mes.